Bonjour à tous et bienvenue dans la suite de ce tutoriel consacré à la personnalisation de Reaper. Dans cette vidéo, nous allons parler des couleurs. Dans la liste des actions, vous avez déjà certainement constaté qu'il était possible de définir des couleurs pour les items ou pour les prises, mais également pour les pistes. Via un clic droit, je peux choisir une couleur de piste, comme ceci. Dans les préférences, vous avez la possibilité de choisir ici si votre forme d'onde prend la couleur de la piste, de l'item ou de la prise, et le background de l'item, la même chose. Vous avez aussi également, comme déjà vu précédemment, la possibilité de choisir la force de la teinte des items. Alors, il est souvent judicieux, lorsqu'on travaille sur des grosses sessions, d'utiliser un code couleur pour visualiser plus simplement les pistes. Exemple, certains d'entre vous ont peut-être l'habitude de colorer toutes les pistes qui concernent une batterie en une couleur qui serait le rouge, de colorer toutes les pistes de basse en bleu, les guitares en une autre couleur et la voix encore en une autre couleur. Dans la plupart des softwares, ainsi que dans Reaper, lorsque vous ouvrez donc une session, que vous créez vos X pistes, il faut donc passer en revue chacune des pistes et lui donner une couleur bien précise pour refléter votre choix de code couleur. Alors même si on pourrait envisager de créer une toolbar réservée aux couleurs de piste, comme cela se fait, il y a un utilisateur qui s'appelle Ed qui a posté une toolbar comme ça sur le forum officiel. Vous pouvez donc télécharger sa toolbar et vous vous retrouvez avec des icônes de plusieurs couleurs. Vous cliquez sur la couleur et votre piste prend cette couleur. Vous pouvez également aussi personnaliser un menu réservé aux couleurs avec les SWS Track Color. Vous pouvez donc configurer un gradient et également définir 16 couleurs personnalisées que vous pourrez alors retrouver dans votre menu SWS Track Color. Il y a une autre méthode qui est beaucoup plus efficace et qui permet au fur et à mesure de temps de gagner énormément de temps lors du setup des sessions. Nous allons ouvrir le menu extension et dans celui-ci nous allons découvrir une fonction qui s'appelle Autocolor Auto Icon. Je vais ouvrir cette fenêtre et la placer par exemple dans un Docker ici en bas. Alors cette fenêtre pour l'instant se compose d'absolument rien du tout et je vais ici cocher pour l'instant l'option Auto Track Coloring. Je vais maintenant ajouter une ligne à cette fenêtre et vous voyez ici que je peux choisir un type soit piste, soit un type marqueur ou région. Je vais choisir ici pour l'exemple, pour l'instant, track. Je peux choisir ici d'entrer un nom dans le filtre. Exemple, si je tape basse et que j'affecte ici à ce filtre la couleur bleue, et bien à partir de ce moment, et tant que la fonction Enable Auto Coloring est engagée, dans n'importe quel projet que je vais utiliser dans Reaper, ce qui va se passer, c'est que si une piste porte le nom semblable à un filtre préétabli, eh bien la couleur va se générer automatiquement. Si je fais Enter maintenant, constatez alors que ma piste a pris cette couleur. Alors si je ferme cette fenêtre, que je crée une nouvelle piste, que je la nomme également basse, constatez qu'elle prend automatiquement la couleur que j'ai choisie dans cette fenêtre d'AutoIcon. Si j'ajoute un deuxième filtre, ici, Add, toujours un filtre de piste, et que je nomme celui-ci guitare, et que j'affecte la couleur, par exemple,
bleu comme ceci. Et bien, maintenant, si je nomme cette piste guitare, constatez qu'elle prend la couleur que j'ai affectée à mon filtre guitare. Je vais taper maintenant une autre mention, et je vais taper par exemple le filtre SM57. Et à cette couleur, à ce filtre, je vais affecter la couleur rouge. Je vais refermer la fenêtre. Si je nomme ma piste maintenant SM57, constatez que cette piste devient bel et bien rouge. Si je nomme ma piste guitare SM57, constatez qu'elle devient bleue. Pourtant, j'ai bien la mention SM57. Pourquoi cette piste s'est colorée de la sorte? Eh bien, c'est parce que le mot guitare est plus haut dans l'ordre de cette fenêtre que le mot SM57. Si, via un clic droit, je mets la SM57 up in priority, voyez que le mot SM57 prend le pas sur le mot guitare. Alors, il n'y a pas que des filtres tapés que vous pouvez également entrer. Si j'utilise un nouveau filtre, et cette fois-ci je choisis plutôt que de taper un nom, je choisis le mot folder et que j'affecte à ce folder la couleur verte. Je vais mettre ce folder au-dessus de guitare. Et bien ma piste donc, si elle s'appelle guitare, devient bleue. Mais si cette piste bascule à l'état de folder, elle prend la couleur attribuée à l'état folder. Si je mets le mot guitare au-dessus de folder, le mot guitare prend le pas sur la fonction folder. Vous avez d'autres possibilités, comme par exemple children. Et donc je pourrais affecter la couleur rose au fait qu'une piste, lorsqu'elle est enfant d'un folder, prenne cette couleur. Si ma piste s'appelle ici basse, comme mon filtre basse est plus haut que ma fonction de children, c'est donc cette couleur qui est prise en compte si ma fonction children passerait au-dessus. Ce serait donc la fonction children qui prendrait le pas sur le nom basse. À vous donc d'établir la liste comme bon vous semble. Petite astuce ici, il peut être de bon ton de choisir ici any, donc n'importe quelle piste pourrait avoir une couleur random. Et donc, à partir de ce moment, dès que je crée une piste, elle se voit affecter une couleur au hasard. Dans cette colonne couleur, il n'y a pas que la possibilité de choisir une couleur fixe. Vous pouvez également choisir known, vous pouvez choisir également d'ignorer, mais vous pouvez également choisir le gradient. Exemple, ici, si dans les paramètres SWS, je crée un gradient qui allait du bleu foncé au bleu clair, et que je crée un filtre ici qui porterait le nom de voix, et que j'affectais à cette piste, à ce filtre, le gradient, que je placerai ici très haut en priorité, eh bien, si j'étais amené à créer plusieurs pistes qui porteraient tout le nom de voix, eh bien vous constateriez que ces pistes développeraient un gradient. Et donc, une espèce d'effet de transition entre ma couleur choisie en premier et la dernière couleur. En plus de ces couleurs, vous pouvez également choisir de mettre en fonction la fonction Auto Track Icon. Et le principe est le même. Imaginons donc que lorsque j'entre le nom basse, je souhaite que la piste ait cette couleur, mais également se voit attribuer un icône, qui serait par exemple celui-ci.
Et donc vous constatez que toutes mes pistes comportant le nom basse se voient attribuer l'icône que j'ai choisie. Pour la voix, je pourrais choisir de prendre un icône, par exemple des micros, et toutes mes pistes de voix se verraient donc affecter cette icône. Alors je ne suis pas un grand utilisateur des icônes, mais bon, certains d'entre vous y trouveront peut-être un intérêt visuel. Et donc vous voyez qu'avec cette fonction de autocolor et auto-icône, une fois que le travail est fait ici, dans cette liste, eh bien pour toutes les sessions et pour tous les projets que vous allez ouvrir, les choses vont se faire automatiquement. Il y a d'autres paramètres que vous pouvez choisir d'autocolorer. Ce sont les marqueurs et les régions. En effet, ici, je viens de créer un nouveau filtre, et plutôt que de choisir un filtre de type track, je vais choisir un filtre de type région. Je vais entrer un nom à cette région, un refrain, et choisir de la même façon une couleur, par exemple le rouge. Et si donc, ici, dans mon arrangement, je traçais une région via la fonction Insert Region from Time Selection, et que je nommais cette région refrain, constateriez qu'elle prendrait donc la couleur que je lui ai affectée. Idem, si j'ajoute un nouveau filtre, cette fois-ci de marqueur, et que je définis la couleur verte au nom Start, si je place un marqueur dans mon arrangement, ici, Insert Marqueur, et que je nomme ce marqueur Start, il prend donc la couleur que je lui ai affectée. Encore une fois, n'entrez pas dans un marathon qui consiste à définir toutes vos couleurs d'un coup, mais au fur et à mesure de vos utilisations, eh bien, si vous nommez une piste une fois kick ou snare, et que vous savez que vous allez probablement réutiliser ce genre de nomenclature pour vos pistes, et que vous souhaiteriez avoir vos kicks et vos snares toujours de la même couleur, eh bien vous ouvrez cette fenêtre, vous entrez le type de filtre, le nom, la couleur, et vous pouvez définitivement vous abstenir de recolorer ces pistes. Cela se fera automatiquement pour vous. Merci pour votre attention, et je vous retrouve dans la prochaine vidéo.